Телебезнең матурлыгын, үзенчәлекләрен күрсәтү өчен башка телләр белән сагыштырып, әдәбият, мәдәният белән бәйләп өйрәнү кирәк. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гүзәл Мөхәммәтьянова. Студиябыз кунагы 2нче Республика полилингваль күп профильле смарт гимназиясының башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы Ләйсән Рәис кызы белән әңгәмәләшәбез. Ләйсән Рәисовна, һаумыгыз. Ләйсән Рәисовна, нимә ул интеграциялы укыту алымдары? Интеграция ул предметларның үзара бәйләнеше, төрле темаларның бер-бере ярдәмендә асылышы һәм системалаштырылуы. Һуңгы елларда төрле предметларны интеграциялау ярдәмендә өйрәнү аспекты тора. Был укучылар, укытучылар һәм ата-әсәләр арасында зур кызыксыну уятты. Һезнең гимназиялы интеграциялы дәресләр ничек оештырыла? Бuna biz polilingval мәктәп укытучысы буларак тел өйрәнүгә зур игътибар бүләбез. Безнең гимназиялар башкорт, рус, инглиз, немец телләре өйрәнелә һәм бuna ошо телләрне өйрәнү өчен төрле шартлар булдырылган. Мәсәлән, лингвист классларда музыка, башкорт теле дәресе белән берлектә үткәрелә, технология дәресләре немец теле укытучысы белән берлектә үткәрелә, шулай ук география, инглиз теле укытучысы белән берлектә үткәрелә һәм биология дәресләре шулай ук инглиз теле дәресләре белән бергә үткәрелә. Интеграциялы укыту нинди һөҗүмтәләргә килтерә? Балалар ничек кабул итә бу дәресләрне? Бuna был проект өстендә без һуңгы 2 ел эшләйбез, ныклап эшләй башланык. Әлбәттә, укучылар был яңалыкты куанып кабул иттеләр, чөнки мәсәлән, музыка һәм башкорт теле дәресе мисалында гына әйткәндә лә, укучыларның бер яктан белеме киңәйһә, икенче яктан туган телгә һөюе, кызыксынуы артты. Унан телде өйрәтү өчен мөхит кирәк дибез, мотивация кирәк дибез, бuna мөхит тудырылган. Мотивация булып инде, мәсәлән, әйтер инем, музыка укытучысы безнең рус кешеһе, рус милләтеннән Екатерина Юрьевна, бuna ошо ул үзе башкортса йырдар йырлай. Бuna был укучылар өчен мотивация. Үз мисалында күрһәтә. Үз мисалында үлге булып тора. Һәр дәрес укытучысының иҗат йемеше, бuna дәрескә әзерләнгән вакытта тәүсиратта нимәгә игътибар итәргә тиеш? Бuna дәрескә әзерләнгән вакытта ул сыйныфта һәдәкәсе дәрес ул иҗат, укучысының күңелен канагатьләндерерлек, уларны гаҗәпләндерерлек бuna эш усулларын алырга тиеш. Чөнки үз теләге белән башкарылган эш кенә истә кала һәм бuna ошоны һәрсак укытучы истә тотырга тиеш һәм гомумән әгәр укытучы үзе иҗади эшләмәһә икән, үзе иҗади карашта булмаһа, ул укучыны ла иҗади эшләтә алмый һәм иҗади караш тәрбияләй алмый. Һәр дәрестең үз концепцияһы, үз логикаһы һәм үзенең ниндидер кызыклы үзенчәлеге булырга тиеш, шулай бит? Тап шулай. Шулай ук һез Башкорт дәүләт педагогия университеты менән дә хезмәттәшлек итәһегез, бuna ошо турында тулырак һөйләп үтһәгез инде. Бuna biz tap ошо интеграциялы дәресләрне индергәндә авырлыктар туды. Гомумән ничек оештырырга был интеграциялы дәресләрне, нинди дидактик материалларга таянырга дигән каршылык бик актуаль һораудар килеп туды. Һәм бuna ошо юнәлештә эшләгәндә безгә Башкорт дәүләт педагогия университетыннан һәм технология һәм фән университетыннан укытучылар, коллегалар ярдәмгә килде. Елына 2 тапкыр без асык дәресләр оештырабыз интеграциялы укыту буенча һәм бuna улар безнең асык дәресләрдә булалар. Адактан без бу дәресләрдә анализлайбыз, нимәгә игътибар итәргә кирәк. Тагын да дидактик материаллар итмәй шул хакында әңгәмә корабыз. Һәм гомумән үсеш бармы икәнне баһа куябыз. Хәзерге заман укытучысы нинди сифаттарга ия булырга тиеш? Ничек уйлыйсыз? Креатив карашлы булу кирәк. Заман менән бергә атларга кирәк. Дәресләрне кызыклы һәм үзенчәлекле итеп үткәрү өчен нинди усуллар кулланаһыгыз? Без үзебез бuna укучыларга хәзерге гаджеттар менән үскән, төрле технологиялар үсешкән мәлдә укучыларның игътибарын ялеп итү өчен бuna төрле
аудиотекстар, видео материалдар етмәуі актуаль болып тора. Һәм бына біз ошы актуаль һорауҙы хәл итеү өсендә үҙебеҙ уҡытыусылар, Смарт гимназияһының уҡытыусылары төрлө проекттар өҫтөндә эшләйбеҙ. Һәм этномультимедиалы төрлө үҙебеҙҙең дидактик материалдарҙы булдырҙыҡ. Һәм бына шулар беҙгә үҙ эшебеҙҙә, үҙ дәресебеҙҙә ҙур ярҙам булып тора. Уҡытыусы һәр ваҡыт үҫеш юлында булырға тейеш һәм был йәһәттән ниндәйҙер конкурстарҙа ҡатнашыу ысынлап та ҙур һөҙөмтә бирә, ыңғай һөҙөмтә бирә. Мәҫәлән, һеҙ 2000-дә башҡорт теле һәм әҙәбиәте йыл уҡытыусыһы 2022 төбәк-ара конкурс лауреаты булдығыҙ. Быйыл ниндәй уңыштарға өлгәштегеҙ? Аллаға шөкөр, һәр саҡ ниндәйҙер конкурстарҙа ҡатнашып торабыҙ, еңеүҙәргә һәр саҡ ынтылабыҙ. Бына быйылғы йылда һуңғы конкурсын әйткәндә, беҙ уҡыу ҡулланмаһын, иң яҡшы уҡыу ҡулланмаһын төҙөү конкурсында ҡатнаштыҡ. Бына ошонда беҙ 3 проектыбыҙҙы бирҙек. Интеграциялы музыка һәм туған тел дәрестәре, башҡорт теле дәрестәрендә өҫтәл уйындары һәм шулай уҡ тамырҙар этномультимедиалы уҡыу методик комплекты. Бына ошо проекттарҙы тапшырҙык һәм уларҙы яҡлап сығыш яһаныҡ. Аллаға шөкөр, 3 проектыбыҙҙа еңде. Бына был еңеү беҙгә ҙур ҡанат бирҙе. Һеҙҙең гимназияғыҙҙа әлеге ваҡытта башҡорт теле айлығы бара. Бына был айлыҡ сиктәрендә ниндәй саралар ойошторола? Беҙҙә ай һайын ниндәйҙер бына фәндәрҙең айлығы үтеп тора. Мәҫәлән, рус теле һәм әҙәбиәт айлығы, тәүәл фәндәр айлығы, бына 1 декабрҙан башҡорт теле һәм әҙәбиәт айлығы башланды. Был айлыҡ беҙҙең Урал Батыр эпосынан алынған һүҙҙәр менән башланып китте. Ата һүҙен тотамын тигән мәшһүр һүҙҙәр беҙҙе ай аҙағына тиклем оҙата барасаҡ. Туған тел ҡиммәттәре ғаиләлә башлана. Шуға ла беҙ был айлыҡта ата-әсәләр менән эшләүҙе маҡсат итеп ҡуйҙыҡ. Һәм ата-әсәләр менән берлектә төрлө оҫталыҡ кластары ойошторасаҡбыҙ. Ата-әсәләрҙе асыҡ дәрестәргә саҡырасаҡбыҙ. Ғаилә рилстары, шулай уҡ ғаилә менән бергә мөғжизәле ялан уйыны көтәсәк беҙҙе. Ғөмүмән, бына бөгөн дә әле йәнле һәм тәмле итеп башлап ебәреү өсөн ата-әсәләр килде. Халыҡ рухында йыр-моң менән балаларҙы ҡаршы алдыҡ. Тәжрибәле уҡытыусы булараҡ, бына йәш уҡытыусыларға ниндәй кәңәштәр әйтер инегеҙ? Үҙ ҡаҙанығыҙҙа ғына ҡайнамағыҙ, төрлө конкурстарҙа ҡатнашығыҙ тип әйтер инем. Сөнки ул конкурс үҫтерә. Был конкурста ҡатнашыу әлбиттә бик күп ваҡыт, энергия, физик көс, рухи көс телә ала. Әммә еңеү шатлығы бына ҙур энергияма кире тулыланаһың һәм артабан йәшәргә, хеҙмәт итергә дәрт өҫтәй. Ғөмүмән, беҙ конкурстар менән ғына үҙ миҫалыбыҙҙа әйткәндә, Мәскәүҙә булдыҡ, Алтайҙа булдыҡ, Бурят Республикаһында булдыҡ. Күп кенә кешеләр, һеҙ башҡорт телен уҡытып ҡына шундай ерҙәрҙе күрәһегеҙме тип һорайҙар. Эйе, сөнки туған телде өйрәтеүҙең хәҙер шарттары бар, мөхиттәр киңәйҙе һәм мөмкинлектәребеҙ бар. Шуға ла бына төрлө офоҡтарҙа ҡатнашабыҙ, ошо конкурстарҙа үҫәбеҙ, яңы тәжрибә туплайбыҙ. Эшегеҙҙә уңыштар һеҙгә, әңгәмәгеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ, студиябыҙ ҡунағы 2-нче республика полилингваль күп профилле Смарт гимназияһының башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы Ләйсән Рәйес ҡыҙы булды. Һау булығыҙ.